Separate administration demand toubada yaoba Zo MLA tarada Chief Minister Nongthombam Biren Leingak asida Ngasi Phaoba support tawgi Maram karigi damak Thadou Tribe Council na hangba ngamdribano haina Thadou Community International TCI na hanglakli hiram asigi matangda Thadou Community International TCI na thadorakpa cherol amana hai Thadou Tribe amasung masigi luchingba singda Thadou furuke maikhom uppa miyoi kharana Tribe Council gi mingda aran wafam kaya phongdorakpa ase condemn tawi Thadou Community gi mingjat thinaba amade lanai gi man maongda attack jatharakpagi mahut oithokpa yagadaba wafam da criticize tongse TCI na Chief Minister Nongthombam Biren ga paw fawnai haina sandokliba ase aranba yufam yawdaba wafam ne asigumba aranba wafam sandokliba singna madugi khudam changdam puthokadabane madang asida hainingbade TCI ase political natraga political party amataga mari leinaba organization nate aikhoidi Thadou furuke yaifanabagi damak leiba lupne Housing tholiba irang ase loishinaba TCI na appeal tawbagi damak Chief Minister ga mari lainai hairabanina aikhoida maral seriba kangbu adude masagi ta khanba amade political amasung masagi khudong chaba khara phangnabagi damak chamjaraba thawai singa matikna ribra haibase achobo wahangne aikhoida yumfam yaudaba maral sebagi mahut separate administration tanbada yauba Zo MLA tara hojing Phaoba Chief Minister Nongthombam Biren luchingba Leingak asida support tawraga leibagi maram amade Manipur Legislative Assembly gi active member oina karigi leibano haibu wahang karigi damak hangba ngamdribano aikhoigi apambadi Manipur da tangdu leitaba achuba wayal fanghanba amade hingsagi mafam leitaba warushin ama purakpane maramdi mamang chahi gi me tang ahum dagi hawrakiba irang asida khwaidagi chawna chaiteng fangliba ase Thadou furukne Manipur thokliba irang asina maram oiraga miyam adugi matik ware haujugi tangdu leitaba puraknabagi matam adu laklei aikhoi makha chana hingsagi thaudok sing pamjai cherol asina makha chana hai Thadou furuk ase India da leiriba Zo natraga Mizo family gi manung chalabasu Thadou singi mamang amasung maningda atoppa wahi tapsin bagi mahut Thadou haina adumak khangnakane kanagumba singna Thadou furuk ki culture amasung lona chingbada khudam chanaba honarakpa yaroi loinana Thadou ase kuki gi manung chanban natraga kumja English na ahung gi matungda poglakpa sasinaba kuki tribe ka mari leina hanba yaroi haina chorot asina makha chari